olla kaasas Kuressaares toimuva Allianz palvenädalaga. Nii et esmaspäeval, see on siis juba homme, alustame Kuressaares Allianz palvenädalat ja esimene päev toimub Sioni kirikus õhtul kell 7, kus on jumalasõna jagamas pastor Tõnu Usin ja jätkub rahus teisipäeval jälle algusega kell 7 ja sõnumit jagab siis Kalle Usin. Kolmapäeval koguneme siia samasse Nelikaare kirikusse ja meie keskel on siis ka Eesti Apostelliku õigeusu kiriku preester Toivo Treima ja Sioni koguduse pastor Margus Mähemets ja ikka algusega kella 7, aga kellel hommikul on ka võimalik kell 10 ennast üles ajada ja siia tulla, siis palve hommik toimub ka kolmapäeval. Neljapäeval jätkub Allianz palve nädala õhtu Laurentiuse kirikus ja olen jagamas seal Jumala sõna. Reedel jätkub Metodisti kirikus, kus jagab siis adventkoguduse pastor Andres Plombu. On siis uus pastor siin adventkoguduses, mitte küll paiga pealne, aga käib siin. Endine pastor Priit on kolinud Tartusse, nii et on toimunud ka väikesed muudatused. Aga Andres siis on reede õhtul Metodisti kirikus. Ja laupäeval lõpetame adventkirikus, kus on sõnumit jagamas siis pastor Leevi Väli.